aa osoro karwo. Ase Karwo ki naende? aa yaya osoro karwo. Gaki, ase ki bono? Tinkaratiga gaki, bono ki twaikire iga naende ninki ekebe? Aye inche noboire. Kwanza ngobwete ndasa koa morito naende gwantebia tikwanya gopima. Tokoba na nagotebia ngocha gopima onde mambia Aye gokora. inche tiga ng'ende. Bono aa karatiga bono tiga rende tokwane, tiga tokwane rende. Aya. Toende onkonye gotenya chinko. Ngochinde nkorinere emete, bono gaki ekero twaikire iga naende naende omanye go gochenchia ebirengererio. Aya. Natigire aye onye gwakanire omanyete ase eng'encho nkwanchete, tingokogosa. Tiga inche nkoe mambia. Chong'e mambia? Mambia saa ngapi? Nkorwa ekanisa. Sawa sawa, ogocha gotirimoka gochia gocha bono obuige ekebuyu, omanye ng'a naye. Sawa. Alafu, nkocha gokoretera. Chondetere ritoke. Ritoke? Gaki onye ndiria ng'anchete buna oanchete ritoke kanga obwanchani bwaito bwachire ase aa. Kanga twachire are. Toendi rende. Sawa sawa tiga ng'ende ngotenyere.